Majita, sencokola lapha bafethu. Se-Orlando Pirates. Yo, he. Yeah, Kaizer Chiefs isekakeni majita if Pirates ithole le player. Orlando Pirates kuthiwa i-linked, iyachasa i-signature. For me, like player, like I think unumber 10, una number 10 ngisotshisayo for him na apha ki DStv Premiership. Intswembu lakaka jo. Karim Kimvuidi, Maritzburg United. Udlala as a number 10 umjita, uyakwazi udlala as a number 8. Hinja una 20, mhlale udlala waseCongo umtshana. Njamathambo jo. Into endathetha ngayo mtshana kwezi veki eziphelileyo, kwezi nyanga ziphelileyo apha kule channel. If ufuna ubona la video, ungajonga apha i-timeline yevideo. Ndithetha ngala player pha. Yeah, kuse kuthiwa iPirates kuse yenza ii-moves for uba isemasayini uKimvuidi. Ke yasincola ngoba useKimvuidi iplayer enjani and theni Chiefs isemasimbeni. If eqala udibana nale channel, nale content, ungalali cofa usubscribe. Khona indawo ezantsi bhale subscribe, khona indawo emhlophe ezantsi bhale subscribe, ngacofa phaa subscribe. Ungalali jo, cofa subscribe ufane namanye amajita. Hayi se, yeah, iPirates kuthiwa kuseyifuna uKimvuidi from Maritzburg United and ingamthola futhi because intoni, iPirates ine-relationship egrand, inayo inkulumo nelawe neMaritzburg United. Siyabona see-players edala zisuka phaa kwi-Maritzburg over the past five seasons or three seasons. USiphesihle Ndlovu, Fortune Makaringe, Richard Ofori, Kwanda Mngonyama. So yeah, ulawe uScreamer nolawe uScreamer Chabalala, technical director yePirates, nolawe no Nokhoza Jambile, like bona nilamekhe eMaritzburg, uCadodia, like bashayina nobashayina ngo-WhatsApp noba kuse uCadodia uyazibona i-WhatsApp status zikaScreamer nezikaKhoza because sekudala besenza ibhizinesi. So yeah, kuse Kimvuidi, okay, umjita as far as yabo onumber 10 bangoku, central attacking midfielders if ufuna ukubiza njalo, ziyascora, but so okay, Kimvuidi akascore, una 4 assists, but kuse i-potential ability, yo bafethu, yachisa la player, hayi inja amathambo, 10 speed, technique, yo touch ka Kimvuidi Joe. Yeah, siyamtshana ushaya ngenye touch, ngishaya ngezinye 10, ushaya ngezinye speed umjita, ushaya ngezinye technique zebhola bayise indlela ikuse irelease ngayo ibhola umtshana, indlela move ngayo for uba kuse ma receive ibhola, indlela receive ngayo futhi ibhola bakuse indlela espanisa ngayo ibody yakhe, yo hayi kwenye level la boy majita. Potential intswemo yanyani lo, and sePirates twice usana lo player if isayinile. At the same time, Sundowns naye ingamthola umjita because Sundowns ithethi kakhulu naye. Sundowns iyasayina player from Maritzburg, ngacinga ukutumela oRushin Deruk, no Lebohang Mabong. Hey Chiefs majita, why didn't worry Chiefs City Chiefs sekakeni Chiefs bangenaphi kule way is ba kuse if Pirates when Sundowns uthola Kimvuidi lo way izaw linka, izo create more gap between the Pirates and Chiefs. Chiefs abanzima for uba kuse my elect Sundowns ne-Chiefs, I mean the Pirates, because they say ithole one of the best fucking players in the league. Yeah, so yeah majita, kuse Kaizer Chiefs if ayimtholanga uKimvuidi semasimbini, if uKimvuidi uthole iPirates kwenye Sundowns, sekakeni Kaizer Chiefs, top player leya. Otherwise nina majita, bengena mbona uKimvuidi, nginabukela uKimvuidi. Ngicela ningixela pha i-comments bokhe nibona njani la player and usenijongile i-Chiefs nayo chance bangamthola umjita okanye Kimvuidi uzwa i-Pirates okanye Sundowns. Yo hey, and zoyi-two futhi zikopole grand eMaritzburg. Yo ya, hey Kaizer Chiefs, ya amajita, nizifenze Kaizer Chiefs bafethu. Ya, kuyanyiwa majita if excel player kanye Chiefs, if I create relationship noMaritzburg kanye if ikhona iproblem engachasaniyo, if neke bekhona iwe bayenzayo majita. Because kuse iplayer leya. Otherwise, yeah, majita, if yaqala udibana le content nale channel, ya, ungalali jo, ungalali. Fana namanye amajita, ucofa subscribe khona indawo ezantsi emhlophe, bhale subscribe apha ezantsi, ucofa subscribe njengamanye amajita. Zikhona ii-videos. Otherwise nini mjita, nibona njani uKimvidi, Pirates, Sundowns, Chiefs? Siyazi sobona ngotsha bafethu.